Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian ṭha tuk i ka kan caam chung ka hawikomhnak kan ngeih chung zarhhnih chung dengmang Pathian nih sunglawi takin lam a kan hruai i a bia in kan i hawikom hna i thluachuah kan i hrawm hna i unau pakhat bantukin nan ka zohkhenh nan ka conglawmhnak cungah ka lung ai lawm tak i ka cungah thil ṭha nan tuahmi nan ka dawtnak nan ka upatnak zeizong nan ka hrawmhnak vialte hi amah ruangah a si caah amah tu nih sunparnak co hram ko seh. Ka lung ai lawm tak ti hi tuzing ah tawite lunglawmhnak bia vun chim ka duhmi si. Nihin cu kan donghnak si. Tuzaan lawnglawng hi ka biakinn chungah caan hmang ding ka si. A donghnak lei bik a changtu si kan ti lai i Pathian nih ka kan caam chung tluang tein lam a kan hruai tiah tehte khaan awk ka ngei i Pathian nih lam a kan hruai. Sunglawi tak i camp kan kainak zongah pastor te cawlcangh ning, cun deacon pawl cawlcangh ning, nubu cawlcangh ning ka zoh ve lengmang tikah cawn awk tampi nan um in ka hmuh i ka lung ai lawm taktak. Cun biakinn i nan cawlcangh ning, Pathian nan thangṭhat ning, Pathian nan biak ning, hla nan i hruai ning, kan fale pawl hla an remh ning ka hmuh tikah hin cawn awk tampi nan Khrihfabu hin nan ka funh i hruaitu le member nan dihlak nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Nan Khrihfabu hi Pathian nih thluachuah pekmi Khrihfabu si. Pathian nih an hman hna i Pathian thimmi Khrihfabu nan si caah ka lung ai lawm tuk ti kha lunglawmhnak vun chim ka duh. Amah belte cutluk i hla ṭha sami le Pathian dawtnak a theimi lakah piangthar lo kha tampi rak um a si ve rih i cu hna ca tu cun ngaihchia ngaingai si. Biakinn pakhat ah nan i pum ko nain, hla nan ngai ve lengmang ko nain, sermon nan i hrawm ve lengmang ko nain kan ca zei a si hlei lai lomi cu khuaruahhar ngai si. Asinain vawlei a si caah Pathian bia kan theihmi hi a caan ahcun lungkhonnak i a cangmi zong a um. A cheu cu lungthlennak i a cangmi zong um i a phung cu si cu a si ko. Pathian tu nih vel kan ngeih ṭhan hram sehlaw thawngṭha chimtu dang tampi an thlah hna lai i ṭhan in Pathian bia nan ngeihnak tal in hika member si ṭung i Khrihfabu chung i um ve ṭung i a piangthar lomi si kha a poi cemmi thil a si kha run ruat ve in nihin i a piangthar lomi zong hmaizarh tal ah, hmaizarh piangthar lomi zong khumvei tal ah piangthar ding hi nan thlacamnak rak si ve seh ti hi tuzing ah chim ka duhmi si. Kan hnulei zarh zong ah ka chim bantukin thonghnih kum 18 hi Thailand ah Youth Conference kan ngei i kan ngei lai 2018 ah hin. Mah cun US i ummi, Dallas i ummi CBC Khrihfabu kha kan sawm hna i Saya Za Thawng Cin zong kha cawnpiaktu a kan sawm i Dallas lei zong ra an ra lai tiah kan zumh. Cun Denver lei in mino zeimawzat zong an ra lai tiah kan zumh i hika Adelaide ummi mino pawl zong hi vun sawm kan in duh hna i Kawlram tlung ding kha nan sin a pit lo hmanh ah Thailand tal kha cu a sinpi ko rua te ka ruah i kum 2018 chungah hin Thailand ah Youth Conference Pathian bia hrawmnak le zeilei zeilei praise and worship kong ah siseh, i ṭhithruainak kong ah siseh tiin Youth Conference ngei ding saduhthahnak a voi hnihnak ngeih ding kan si. Tukum cu speaker ah hin ramdang mi sawm loin kanmah Laimi chungin kan ti i Saya Za Thawng Cin le Denverian pastor pa le cun keimah zong cu a caan caan tete ah i tenh ve ding khin saduhthahnak kan ngei i cucu 2018 i youth program kan ngeihmi si. Cucu hika i ummi mino vialte kha kan in sawm hna i zeimawzat tal nih nan vun kan telpi ding kha pulpit cung bakin sawm kan duhmi hna si. Laitlang lei in minung 56 tal hi rat khawh ding kan thlacamnak si. Thailand ah hin khoi maw minung za dengmang hi i tong hna usalaw, cuticun vawlei ah hin mino hmang zong in Pathian bia karh seh ti hi atu hi a kum a voi hnihnak kan ngeih a si. Cu ahcun sawm chih zong kha kan vun duh hna. Cun 2019 ah khan cun kan pastor te nin mino hi hun tlunpi hna u law Thantlang le Falam le Hakha khuathum tal ah hin cun Youth Soul Winning zei kan ti hnga Youth Soul Winning Conference kan ti hnga maw zeidik amin thusan mi te khi bun a si law mino thlarau tampi tlai ding hi kan thlacamnak siseh law ti hi sawm kan vun duh ngai ngai hna i cu zong cu Pathian nih caan ṭha kan pek ahcun a tak zong in tlinter hram seh ti kha lunglawmhnak le sawmnak bia biahmaisa vun chim ka duhmi si. Tuzing zan zong a tan rih caah zan ah biahmai lunglawmhnak le thil dang chim ding kha ka vun i chiah lai i tuchun i Pathian bia chim ka duhmi cu kan hnulei i John Dal kua ka chimmi a vun changtu kha si lai i John Dal hranak ah i ṭhial ding ah kan sawm hna. Chungkhar kong cu zahan khan kan ngol rih i tuzan hi cu zapi ca i herhmi Pathian bia ngaihnak le chimnak kan rak ngei lai nihin i zoh ka duhmi John Dal hranak a si lai. Bible ca i kenmi kan um a si ahcun John Dal hra caang 20 le caang hnihnak in caang 20 le caang kuanak tiang kha rel ding ah kan sawm hna. Kan projector khan tuah awk a ṭha maw makhan in kan tuah piak ah khan a tlamtling ngai i John dal hra caang 20 le caang hnihnak in An rak tuah lio ah khan kan rak dir ve hna lai. Sau nawn te kan ṭhut caah dir nan duh cang ṭheo lai tiah ka zumh i hmunkhat te vun dir hna usalaw kan i samhnak ah. Khika i project i a kan ṭial piakmi khi kan vun zoh hna lai hmunkhat te rel hna usih. Hmunkhat te kan rel hna. Jerusalem khua i biakinn pekchanhnak puai timi tuah caan kha a hung phan. Cucu khuasik caan ah a si tawn. Jesuh cu biakinn i Solomon inn leng timi ah khan aa chok i cu lioah cun Judah mi nih khan an fuh i, "Zeicahdah lungawṭawm in na kan chiah lai? Messiah cu na si maw?" an ti. Jesuh nih cun, "Kan chimh cang ko ṭung hna, sihmanhsehlaw nan ka zum duh lo. Ka Pa nih nawl a ka peknak thawngin ka tuahmi thil hna nih pei keimah chim hau loin an chim ko hi. Sihmanhsehlaw nannih cu ka tuu nan si lo caah nan ka zum lo. Ka tuu nih cun ka aw kha an ngaih, annih kha ka hngalh hna i an ka zulh. Annih cu zungzal nunnak kha ka pek hna i an thi bal lai lo. Cun ahohmanh nih annih cu an ka chut kho fawn lai lo. Anmah kha a ka petu ka Pa cu zeizong vialte nakin a ngan deuh i ka Pa zohkhenhnak chungin ahohmanh nih an ka chut kho hna lai lo. Ka Pa le keimah cu pakhat kan si, tiah a ti. Thlacamnak dirbu te khan ka vun ngei lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, na min thangṭha ko seh. Tuzing zongah Bawipa lawmhnak sunglawi tak he caan na kan hmanter i tete khan in Bawipa kan cungah thil lianngan na tuahmi vialte rel in le nangmah bia in le thangṭhat in le peknak in le rianṭuan in le thlacamnak in pakhat le pakhat i cinnak caan ṭha sunglawi tak chungah caan na kan hmanter dih hnuah atu zongah na bia chimnak caan ṭha na kan chap ṭhan i kan lungai lawm tuk. Bawipa, na min thangṭha ko seh. Khamhnak a lakin na kan pek i nangmah biatu dingah le nangmah thangṭhattu dingah na kan thleidan caah kan lungai lawm tuk. Kan in biaknak, kan in thangṭhatnak na kan cohlan ca zongah na min thangṭha ko seh. Na bia na kan theihter ṭhan lai ca zongah kan i lawm tuk. Lawmhnak he na sinah thla kan cam, kan Pa, kan Pathian. Amen. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Nihin hi Bible nih cun Sunday ah calendar nih cun Sunday tiah ti i Bible nih cun thawhṭhan ni tiah ti. Cu lawng cu si loin kanmah Lai lei zongah Thlantlang lei nih an hmanmi cu nihin hi Pathian ni tiah an ti. Thlantlang holh lak i a hmaan cem i ka chiahmi cu nihin ni an kawh ning hi si. Nihin ni hi Pathian ni Thlantlang peng paohpaoh nih hin Pathian ni tiah nihin an kawh i Thlantlang holh vialte lak i ka duh bikmi cu nihin ni an kawhnak Pathian ni ti hi si. Kannih lei nih cun zerhte ni, zerhpe ni kan ti i sullam dang pipi khi a ngei. I nihin hi Bawipa ni tiah Baibal nih zeitindah, zei ruangah dah ti tiah cun nihin ah hin Jesuh thihnak le thlan in a thawh ni a si caah a si. Calendar rel ning hi khuaruahhar ngaingai si i kum rel tikah thla 12 um i thla khat ah a ni a ummi kha ai lo cio lo i thla 12 kha kum khat tiah rel a si. Amah balte Jesuh thawhṭhan ni rel ah hin kum in Bawipa nih a rel lo i thla zong in a rel lo i Sabbath ni in a rel. Nihin thawhṭhan ni Pathian nih calendar i a kan rel piak tikah thla in a rel lo, kum in a rel lo i Sabbath ni in a rel ti hi a ruak nan thei maw thei lo cu ka hngal lo i Jesuh thawhṭhan hi kum khat ah voi khat khi si loin niruk dan ah voi khat in Bawipa nih a kan rel piak. I asinain Bawipa nih a kan rel piakmi calendar kha kan i thim lo caah Jesuh thawhṭhan ni hi kum khat ah voikhat kan tuah. Kum khat ah voikhat kan tuahmi khi Bawipa nih thawhṭhan ni calendar a kan relter ni si lo i Bawipa nih thawhṭhan ni calendar a kan relter ning cu a thlan si loin a kum in si loin Sabbath ni na rel. Sabbath ni na relnak a sullam cu niruk dan lengmang ah Jesuh a tho ṭhan ti hi thei hna seh ti a rak duh caah Jesuh thawhṭhan hi kum khat ah voi zat dah um tiah cun a tlawm bik voi 52 um ding khi a si. Kum khat chungah thawhṭhan hi voi 52 tuah ding a simi kha a tam tuk kan ti kan zuh i voikhat kan tuah. Minung nih kan i nuamh cemmi cu Bawipa ti lo ning i ni thlarel le cawlcangh hi kan i lawmh zong a simi hi a ruah awk na theih lo caah a si. Nihin hi Bawipa ni tiah min kan kawhnak cu thihnak le thlan Jesuh nih a kan teipiak ni si caah nihin hi Bawipa ni si. Hi nihin Bawipa ni ah hin upat awk a tlakmi le conglawmh a tlakmi cu amah Bawipa lawnglawng a si ti fiannak hnga ding ca nihin ni hi Bawipa ni tiah kawh a si. Cu Bawipa ni ah cun sunglawi takin Bawipa nih a kan pumh i biakinn khat tein lam a kan hruaitu kan Pathian a si. Biakinn i kan rak rat tikah hin chairman nih thawng a thanh ṭheumi cu phungchim a kawh lai ah atu cu a biapi bik caan kan phan cang i kan ṭhutnak a sersiam hna usih law Pathian bia ningcang tein kan ngaih khawh nakhnga ding caah a biapi bik kan program vialte lak i a biapi bik caan kan phan cang tiah Lai lei i chairman an tlaih tikah an palh sualmi biafang pakhat te vun in cheuh kan duh hna i kan i pum ah hin atu tiang i kan tuahmi ah khan praise and worship vialte kan tuah dih cang i keimah phungchim ka dir hlan ah khan thluachuah thazaang nan rak lak dih cang awk a si. Atu keimah phungchim ka dir hlan ah hin biakinn kan rak rat ah khan kanmah tein thla kan camnak, kanmah tein hla kan saknak le Pathian he kan i hawikomhnak, tlangbawi kan si i tlangbawi le Pathian kan i hawikomhnak le kan i chawnhnak le hlan kan i chawnhnak le thlacamnak in kan i chawnhnak le peknak in rian kan ṭuannak vialte ah khan thluachuah na rak hmuh dih cang awk a si atu ah khan. Hi atu i ka dirmi hi Pathian biaknak le thangṭhatnak i ai tel ti lomi ṭin lai biacah a si ti hi nan rin philh lo ding ah ka duh i a caan ahcun thawngṭha chimtu nih thawngṭha kan lungkhan te a chim ah kan pumh a nuam kan ti i kan lungkhan lo deuh a chim ahcun biakinn khan inn tiang kan zai i cucu kan i palh ngaingai mi si. Biakinn i kan kal tikah zeiti ruah dah kan kal tiah cun praise le worship ruah ah hin a kalmi kan si. Pathian biak le thangṭhat le a rianṭuan ruah a kalmi kan si i cu praise and worship Pathian biaknak le thangṭhatnak cu hla in thlacamnak in kan ngeihnak ah khan tling tein Pathian biaknak le thangṭhatnak kha kan ngei cang. Peknak i kan ṭuannak thil kan peknak ah khan a rianṭuannak kan ngei cang i atu i pumh dongh lai i ka dir i Pathian bia ka chimmi hi kan Pathian biaknak vialte i a fawinak hei chim ahcun a biapi lo bik khel lei tu ah khin a cangmi ṭin lai biacah a si ti kha hmailei nan run i pum tawn tikah sermon a ṭhat le ṭhat lo nih hin nan pumh nuamh le nuamh lo le thluachuah le thluachuah lo kha run in khiak piak khi si loin nangmah tein Pathian he nai pehnak tu kha thluachuah na conak rak si cang selaw phungchimmi na theih hlan bak ah hin na di a riamh cang awk si. Pathian he nan i hawikomhnak in zumtu hawi dang he nan i hawikomhnak in thluachuah na co cang awk a si. Atu tiang i thluachuah a co rih lomi na si a si siah cun Pathian bia ka chim zongah zei na hlei lai lo. Atu tiang i hla na saknak i thla na camnak i Bawipa nan i hawikomhnak in thazaang na lak ve lo le nun na ṭhumh ve cang lo a si siah cun atu ka chim laimi zong nih hin an bawm tuk lai lo ti kha hmailei nan i pumh tawn tikah a biapimi hi zeidah a si? Sermon a biapi bik hrimhrim lo i sermon kan ngeih hlan i hawikomhnak Pathian he kan ngeihmi tu kha Pathian biak le thlacamnak i a muru an si tawn ti hi nan philh lo dingah tantak ka duhmi si. Tunai John ka relmi biakinn luhnak puai ti kha caang 20 le caang hnih an hmuh lai i Jew mi hna nih puai an ngeihmi lak i puai pakhat an ngeihmi cu biakinn luh puai ti an ngei i hi biakinn luh puai hi Solomon nih biakinn a rak sak i Pathian sin i dedication a rak tuah i biakinn an rak hlanhnak puai khi si loin a voi hnihnak biakinn hlanhnak an ngeihmi puai a si ti hi cinken awk a tlak ngaingaimi puai pakhat a si. Zeiruangah dah biakinn pakhat cu Pathian sinah voi hnih tiangtiang cun pekchanhnak an rak ngeih tiah cun Antiochus Epiphanes timi pa hi a rak sual tuk i anih cu a sualnak hi biaknak doh le kalh le Jew mi hna ngaihchiatter le an Pathian lungfahter kha a rian ngan cem ai chia i Jew mi hna hi zeitin ka tuah hna dah an lung a fah cem lai ti kha a ruah ti a ruahmi cu an temple chungah hin an fih bik cemmi vok hin raithawinak tuah ning law Jew mi hna nih ei awk hmanh in ruah lomi sathur hnawm cem hi an temple chungah luhpi ning law tlangbawi nih tuu thi he lawng in rai a thawinak hmun chungah hin vok that ning law a thi le thau vialte hin cu hmun thiang chungah raithawi ning law dah an lung a fah bik lai ti kha ruat i Antiochus Epiphanes nih cun vok nganpi a thah i a thi le thau vialte kha lak i Jew tlangbawi nih hmun thianghlim i raithawinak an tuah tawnnak ah khan a vung luhpi i hmun thianghlim ah cun vokpi thau le vokpi thi cu raithawinak a vung tuah ciammam an nalh a thlet raithawinak an tuah bantuk khan a duh paoh khan an hmun thiang kha Jew mi hna nih sathur cem i an chiahmi vokpi thau bak le a thi kha hmun thiang ah a luhpi i raithawinak a tuahpiak hna. Jew cu an lung a fak taktak i Jew an lung a fah tuk ning cu an zeizong vialte a simi Pathian an biaknak le an hmunthiang kha an fih cemmi vokpi thau in Antiochus Epiphanes nih raithawinak a tuahpiak tik hna an lung hi a fak kho taktak. Cu Jew mi hna bu cun unau paral ṭha taktak an rak um i zumhnak biatak ahcun kan thi awk zongah kan thi awk si ko a timi unau rual an rak um i cu unau rual nih cun Antiochus Epiphanes cu fakpi khan an vun doh i temple kha a kut chung khan an lak ṭhan i temple thianhhlimhnak kha a voi hnihnak an tuah. Cu vokpi thau a luhpi i a thurhhnawmhmi vialte cu raithawinak an tuah ṭhan i an thianhhlimh i biakinn kha rededication an tuah i a voihnihnak pekchanhnak puai an ngei i cu puai cu Jew mi hna tuanbia an philh khawh lo caah biakinn pekchanhnak kha kum fate an run tuah i cu puai ahcun Jesuh zong hi biakinn a voihnihnak pekchanhnak ah a hung kai ve caan a si ti hi John dal hra na rel fate caang 20 le caang hnihnak hi biakinn pekchanhnak puai kha Solomon nih temple a vun sak i biakinn tharte Pathian sin i ap khi si loin misual pawl nih vokpi thau in an biakinn an thurhhnawmh dih hnuah a voi hnihnak pekchanhnak an ngeihnak puai a si hi cinken awkah a sunglawimi tuanbia Jew tuanbia a si. Cu cu biakinn pekchanhnak ahcun Jesuh zong cu a hung kal ve i Jew pawl nih bia an rak hal i bia an i ruahnak in atu kan relmi bia vialte kha a hung chuakmi a si. A luancia kum zeimawzat ah khan cu he ai lo rua tiah ka ruahmi cu evangelist pawl nih khua pakhat ah crusade an tuah i evangelist pawl nih kan biakinn an thurh an ti i an tlun le cangka tein vokthau pahnih an thah i evangelist keneh kha vokthau pahnih in Laitlang ah an rak ṭawl bal. Zeiruangah dah vok nan tha tiah kan hal hna siahcun an kan leh dingmi cu evangelist pawl nih thawngṭha an chim i kan biakinn an thurh i vokpi thau in kan ṭawl ti khi an kan leh dingmi cu si hnga. Khua pakhat ah a si ṭhan i evangelist an kal ṭhan i an tlun bak khan biakinn thenhnak dingah vok an thah ṭhan. 2005 hrawng ah khan a si. Pathian minung hna khuaruahhar ngai ngai si chan hi ai thleng ngaingai. Antiochus Epiphanes nih biakinn chungah vok thau a rak luhpi bantukin evangelist keneh ṭawlnak zong i vok thau kan hmanmi hi Antiochus Epiphanes nih a tuahmi he ai lawhnak zeimawzat cu a um in ka thei. Asinain atu tu ahcun Bawipa nih lam a awn i thawngṭha chim hi hmunkip ka kip ah ai ong ngai cang. Atu hi ka kum lio ah khan khua pakhat nih kan nu kha phone an vun chawnh i Kharpi chungah crusade a kan tuah piak kho hnga maw? Khamhnak bak bak lawng kha chim seh tiah an ti. Kan nu khan vun chawnh i kan nu a lunghrinmi cu khamhnak bak bak lawng tiah khamhnak kha voi thum voi li khi emphasize an tuah i an chim ma cu cu zeidan duhmi si hnga tiah khan kan nu cu ka ti i an ka ṭih pa i salai cu ka ti. Kei hi Laitlang ah cun an ka ṭih ngai i khua kip ah a kal kho lomi ka si. Khua kip ah phungchimnak nawl a ngei lomi ka si. Ka kal khawhnak tete zong cum nain ka kal dingah an siarem deuh lonak hmun tampi a um. Khawmhmanh selaw tuchun tutan ah hika Khrihfabu hna nan vun ka sawm tikah hin kai lawm ngaingai. Sunglawi taktak Pathian thawng an si. Cu biakinn pekchanhnak ah cun Jesuh cu hung kal ve i cu a hung kal tikah Jew pawl nih bia an halmi cu zei can sau dah Messiah na si le si lo hi lungawlṭawm in na kan chiah i Messiah si rua tiah a cheu nih kan in ruah i a cheu nih si rua lo tiah kan in ruah i Messiah na si le si lo hi kan chim tuah. Jesuh nangmah hi Messiah na si maw tiah bia an hal tikah Jesuh nih a lehmi hna cu ziah Messiah ka si le si lo cu keimah nih ka kaan chim a hauh ṭung lo. Ka pa nawl peknak in ka tuahmi mithi ka thawhternak, mizaw ka damternak, ti le rawl ka karhternak, khuaruahhar thil hmelchunhnak ka tuahmi vialte nih pei Messiah ka si cu an langh i tette an khaan ko cu. Sinain cu tette khangtu hmelchunhnak tampi nan hmuh zongah cun nannih nih cun nan ka zum hlei lo. Nan ka zumh hlei lonak a ruang cu ka tuu nan si lo caah a si ee tiah a ti. Jesuh nih zumtu vialte kha a tuu tuu a kan ti. zumlotu vialte kha saram dang min a phawt hna kan ti lai cu. Tuchun ah biakinn khat te ai pummi hi Jesuh tu a simi zong tampi nan um i Jesuh tu a si lomi meheh zong tampi nan um lai ti cu a fiang i cu meheh le tuu chiah ti cu a caan ahcun a ṭha ngai nain a caan ahcun ai laklawh caan a um. Asinain tuu le meheh ṭhen caan cu amah le a caan te a ra te ding a si ko caah nihin ah pastor nan rian hi nang tuu na si, nang meheh na si tiah ṭhen caan a si lo caah ai tluk ai ruang tein tuu rawl pek peng khan an in pek hna i tuu na rak si ziar lo a si siah cun pastor ka hlen rua tiah maw ai ruat lai ci, nangmah le nangmah nai hlen kha si. Hla remmi hna kan zoh hna i tuu nan si taktak maw ti hi ka khuaruahhar i nan aw cu a ṭha, nan hlarem ning zong a ṭha si nain Jesuh tuu taktak nan si dih ma? Meheh hna nan um sual maw? Khika hrawnghrang hna ta tuu a si lomi nan um sual maw? Kan sia nan herh ngai ngai. Pathian minung hna Pathian biachim hi minute 45 hei nawn nawk i dihter khi Pathian biachim si lo. Nihnak bia chim zong hi a si khawh chungah cun zuh thluahmah ding ram ah kan kal cang in ka thei i nihin cu a taktak le a ngaingai in kar hlan caan a si. Hlan ah cun a phung in biakinn va phak paoh le va pek ve phot le a phung cang i kal caan kha caan saupi kan rak hmang cang i nihin cu kha ram ah khan kan um ti awk a si lo i caan hi a nai chin lengmang cang ca le caan par ah kan um caah fanu le fapa vialte hna hi biakinn chung phak sawh lawng hi a za lo hi Jesuh i ka tuu a ti taktakmi turun taktak le Jesuh tuu taktak a simi si hi a rak biapi taktak i kan zoh hna hin tu zong cu nan um lai ti cu ka fiang bak. Sinain ka fian bakmi cu tuu a si lomi kisau pipi zong nan um bak ti cu ka hngalh i amah balte nang hi tuu na si, nang hi tuu na si lo ti ṭhennak nawl kha Pathian nih ṭuanvo a ka pek lo caah kan ṭhen ve hna lai lo i hi zong hi ṭuanvo a pek hlei hna lo caah in ṭhen ve hlei hna hlah sehlaw hitihin in khal phawt ko hna seh. Asinain a poimi cu Pathian tuu zong nan um i Pathian tuu lo zong nan um ti tu cu kan rak i hngalh awk a si. Cu Pathian tuurun tukawm chungah hin piangthar lo kan rak um sual ding hi a poi tuk ding a si caah piangthar lo in maw hla sau tuk run remh lai ci, piangthar lo in maw Khrihfa upa rian caan sau tuk run ṭuan lai ci, piangthar lo in maw tuurun chungah hin ṭuanvo ngei in run um lai ci ti hi siaherhnak le ralrinnak fak pin pek kan duhmi hna a si. Jesuh nih Jew pawl a lehmi hna cu nannih cu ka tuu nan si lo caah nan ka zumh lonak a ruang a si. Sihmanhsehlaw ka tuu nih cun ka aw kha ka tuu nih cun ka aw kha an ka ngaih i annih cu ka hngalh hna i cun ka tuu nih cun an ka zulh i annih cu zungzal nunnak ka pek hna caah an rawk lai lo, ahohmanh nih ka kut chungin an ka chut kho lai lo timi bia atu a si lomi hna kong a chim dih hnuah atu kong a vun chim i cu atu kong a chimnak cun tuchun ah hin Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. A tlang i tar ka duhmi cu we are secure in the hands of God ti hi a tlang ah tar ka duhmi si. Pathian turun paohpaoh cu we are secure in the hands of God, Bawipa kut ah hin him tein chiahmi kilvenmi kan si ti hi a tlang ah tar ka duhmi si. Zahan cu nan upa pawl zeimawzat an vun i hne i an vun kan leng i aw an i hne ti si lo i an vun kan leng i biahalnak a hung chuak i cu biahalnak a hung chuakmi cu kan hnulei ah sayapa pakhat kan upat bakmi nih a kan tlawng i cu a kan tlawn ahcun kan unaupa pakhat nih khamhnak a tlau kho maw tiah kan hal i cu sayapa nih cun a tlau bak tiah fiang tein a kan ti i tahchunhnak a lakmi hi a fel tuk. Judah Iskariot kha zoh ngat u tiah a ti i al awk kan thei lo. Kanaan ram chung i Kanaan ram panh ding i a kalmi hna kha lam ah pei an thih dih kha. Cucaah khamhnak hi a secure mi si. Van kan kai lai ti hna hi chim awk a ṭha deuh lomi si tiah kan upat ngaimi nih a rak kan phorh i aw cucu a si ko lai tiah kan ti tiah a timi zong kha dikon a ṭuanmi lak chung zong in kan upa ṭha ṭha nih an chim kha zahan ka theih i ka nun ti an ka taih ngai ngai, an ka hrimh ngai ngai. Kannih pawl i cawnpiaknak hmaan lo kong kan theih ahhin kan tha tlung chin lengmang i kan zaang a uaimi kha cawnpiaknak hmaan lo kan vun theih tikah hin kan nun hi titeih bantukin ti a vun ka teih ve i tuzing ah hin tuchun ah hin hi bia hi a zawn zong a si. Kan hnulei ah khan John dal kua ka chim i dal hra a si tikah hi Bible cacang ah hin ka hung kir ṭhannak a si. Pathian minung hna a biapi taktakmi biahalnak a si. Kan khamhnak hi a tlau maw? Him tein a um maw? Pakhat khat kan tuah ruangah kan khamhnak a tlau kho maw ti cu i hal lo awk a ṭha lomi si. Cucu sau tuk loin tawi nawn tein tu chun ah hin fianter ka duhmi si. Hi biahalnak hi nihin lawng ah si loin a pin Khrihfabu a dir le cangka tein debate rak i tuah pengmi si. Khamhnak a tlau a timi phoih khat hi a pin an rak um peng ve i a tlau lo a timi zong hi a hlan pin an rak um peng ve. Catial minthang pahnih coat ka vun lak lai i pakhat cu Arminius a si i Arminius cu khamhnak a tlau lo kan ti a si siahcun mino vialte hi kan hrawh dih hna lai i khamh tlau lonak kong hi a chim chim ding si lo tiah Arminius nih a ti ve i cucu minung tampi nih nihin ah kan zulhmi lamthluan pakhat a si. Hawi tampi nan ngei. Khamh a tlau ko na ti zongah hin hawi tampi na ngei, hawi loin na um hlei lo ti hi vun chim ka duhmi si. Khattelei in amah he a lingtelet in zumhnak a ngei vemi cu Calvin minthang ngai a hlanpi tuanbia ka vun char bia ka si. Calvin cu kum 30 a si ah hin cauk zapar chah a ṭial khomi pa si. A min a thang ngaingaimi si. Cu pa nih tete khan vemi cu Bible cu chungah hin khamhtlaunak a um lo caah khamhtlau lo ti hi sual laisen peknak lungah a si lo. Khamh a tlau lo ti an i hngalh hnu ah pei lawmhnak le hnangamnak an ngeih i cu an i lawmhnak nih cun rian ṭha lei ah kar a hlanpi hna cu tiah a ti. Khamh a tlau lo a timi zong hawikom ṭha tampi nan ngei ve. Hakha evangelist pa nih thawngṭha chim i mekhun biahalnak an ngeih i siapa khamh tlau maw na zumh tlau lo dah na zumh tiah an hal i a lehmi cu Bible nih zakhat ah 40 nih hin khamh tlaunak kong a chim i zakhat ah 60 nih hin khamh tlau lonak kong a chim caah kei cu a tam deuh ah ka dir tiah a rak ti. Cucu mi kong lawng te biahmaisa ka chim rihmi si. Voikhat cu crusade ka tuah a hmasa bik te hi Bible siang ka hung tlun le cangka tein Hniarlawn khua ah crusade tuah an rak ka sawm i Hero Bing te kha kai tlaih i Hniarlawn ah cun kal ding ka si. Mah cun evangelist pa pakhat or pastor pa pakhat he sawmṭi kan si. Pastor pa nih bia a ka cah takmi cu siapa tu cu kei cu kan zul kho lai lo, nangmah lawng na kal lai i khamh tlau lo ti hi Laimi lakin a chim sual a si siahcun mino na hrawh dih hna lai. Cucaah nangmah le keimah nih cun khamh tlau lo ti cu kan hngalh ko nain Mino sin tu ahcun khamh tlau lo ti hi lungwah na chim awk si lo tiah bia a ka cah. Hero cycle te cu kai put i Hniarlawn ah crusade ah ka vung kal. Ka kal lai i bia ka, ka lehmi cu siapa maw cucu a ṭia hnga maw? Nang le kei vial nih khamhnak a tlau lo tiah hei i zumh ziar i mipi vial kuak na zuk zu na din sual si cun na khamhnak tlau lai tiah kan tlerh hna cu a ṭia hnga maw tiah ka leh tak i cuticun kan i thleng kan i ṭhen. Pathian minung hna na khamhnak hi a tlau kho phun ah maw na ruah maw? Him tein Bawipa kut i a ummi ah dah na ruah ti hi tuzing ah sawm le chim ka duhmi a si. Baibal ca cu nan rel cio i kei zong cu hawi tluk cun ka rel lo nain Baibal ca ka ngei ve i ka ngeihmi a tam cem cu Baibal hi si. Ka thilnak zong in Baibal a tam deuh, a zeidang nak zong ka ngeih cemmi hi Baibal a si. A rel cu ka va rel tuk lo nain a hlah zong hi kai vai chiah khi si lai cu. Bible fa he ngan he Kawl he ka rel thiam he thiam lo he Greek he Hebrew he Bible cu zeimawzat ka ngei. Bible ka ngeih bik cem a si nan ngeih cio bantukin ka ngeih ve mi si. Bible cu kan rel cio i kei zong cu anih tluk cun ka rel lo hmanh ah ka rel caan a um ve ko i Bible ka rel ve tikah hin atu tiangah Genesis in Biathlam tiangah hin khamhtlaunak cacang pakhat te zong ka hmu kho rih lo. Atu tiangah hin Genesis in Biathlam tiangah hin hi Bible cacang nih khamhtlaunak kong a cawnpiak timi Bible cacang hi cang khat te hmanh ka hmu kho rih lo. Kan Bible ca hi zakhat ah 60 le 40 in ai ṭhen a si siah cun cu cauk cu zakhat ah 40 nih khamhtlaunak, zakhat ah 60 nih khamhtlau lonak kong a chim a si i kan Bible hi zakhat ah 60 le 40 in ai ṭhen a si siah cun hi Bible ca hi a hmasa bik ah hlonh dingmi cauk si lai. Zeicahtiah cun ai kalhmi cauk hi tlaih zong a tlak lo i i thihpi zong a tlak lo i nunpi zong lung ah a tlak hnga lo dingmi Bible ca si hnga ti hi Bible ka hmuh ning nan sinah chim ka duh i caan zeimawzat kan ngeih rih caah khamtlaunak cacang si rua ti na hngalhmi mah cun rak kawl ve hnik chun law rak ka hmuhsak ve law kan i bawm lai ti hi biahmaisa thazaang pek kan duhmi hna a si. Cucaah khamhnak hi zeitik hmanh ah a tlau hrimhrim lo i a tlau lonak cacang ba cang tampi lak chungin hi John dal hra chung te hi Jesuh bia in khamh a himnak kong tawitein vun langhter ka duhmi si. Cang 20 le cang sarihnak na rel siah cun Jesuh nih Jew pawl cu a thawh hna i nannih cu ka tuu nan si lo caah nan ka zum lo ee ti. Asinain ngai hmanh u ka tuu kong kan chimh hna lai a ti i kei ka tuu nih cun ka aw kha an ka ngaih i ka tuu vialte zong cu ka hngalh hna i an ka zulh i zungzal nunnak ka pek hna caah an rawk lai lo. Cu pinah keimah kilvennak le ka pa kilvennak chungin zeitik hmanh ah hohmanh nih an ka chut kho lai lo tiah Jesuh nih ka a pau i khamhhimnak a vun chimnak a ruang a si. Camping kan kai i kan vung dih zarh hnih bak ah zutama pa he kan i tong. Zutama pa kan i tong i cu zutama pa cu kan camping i crusade a kai ve mi si. Lampi ton ah kan i tong i ziah ma cucu ka u zu na din ṭhan ka ti i ka hmaika bak ah hin cangkerh pa lu lei bantuk khin ti bak khin um i a rit tuk ning cu ka kut kha vun ka tlaih i sayapa khamh a tlau bak lo i kan hna ngam tuk a ti cu a zurit pah bu ahcun ka ban cu a ka tlaih i khoika hi dah a bai hat de cun John dal hra caang 20 le caang sarihnak hi ka tu cu ka tu nih cun ka aw an ka theih i annih zong ka hngal hna i ti John dal hra caang 20 le caang sarihnak hi A zurit pah bak cun lam ka lai ah hin ka liang liang nih khan a ka tlaih i amah nih zuri kan ti fom cu fim hna hlah kaw ka hnar hram bak ah hin hi Bible cacang hi baihat in a ka chimpiak. E si ahcun nizan camping a kaimi pa nih mah Bible cacang hi a za i zu a din ca khamtlau na ti lai maw? Si maw? Nizan ti nih camping a kaimi pa nih ka piangthar tiah tette a khangmi pa nih hmai zarhzarh nawl ah zu a ding i Jesuh nih cun ka tuu vialte ka hngalh hna i nunnak ka pek hna an rawk lai lo tiah baihat in a chim ko bu ah zu ai dinpi caah maw kham a tlau ti na zumhnak hi si? Voi tampi cu Bible nih a timi si loin Mawngphiu, John, Matthew nun khan zumhnak doctrine na ser chung paoh ahcun na zumhnak hi zeitik hmanh ah a tlau zungzal lai. Piangthar tampi lakah a ṭuh kan um ti hi zeitik hmanh ah kan hngalh awk a si. Piangthar tampi lakah hin nun a tolh kho tami, a tlu kho tami kan um ti hi zeitik hmanh ah na philh lo ding ah ka duh i minu mipa nun zohnak in zeitik hmanh ah na zumhnak ser hlah. A bia kir law zumhnak hi a bia na hram hram na thla lai, na bunh tawn lai ti hi thazaang pek kan duh. Jesuh nih tette a khanmi cu zumtu vialte hi ka tuu an si e ti. My sheep, my sheep ti cu ka tuu ti cu ka ngeih hna tinak a si. Piangthar pawl vialte nih ngeihmi pakhat kan ngeihmi cu ngeitu kan ngei. Jesuh nih tuu kha ka tuu a ti hna caah tuu nih an ngeihmi cu ngeitu an ngei. Piangthar vialte hi ngeihmi tampi kan ngeihmi ai lo lai lo nain kan ngeihmi pakhat ai khat dihmi cu ngeitu Jesuh kan ngei ti hi tuchun ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Ngeitu kan ngeih caah na ngeihmi thil cu a tlau a si si le ṭuanvo na ngei i a tlau lo nak hnga ding caah zohkhenh ding ṭuanvo na ngeih bantukin nang le kei cu kanmah ta kan si ti lo i a kan tlantu pa Jesuh ta kan si caah nangmah te zong in tlaunak nawl na ngei lo i na duh paoh in khuasa kho timi na si lonak a ruang cu ngeitu tukhal Jesuh na ngei caah amah nih khalh pengmi, amah nih tlangtlak pengmi, amah nih ven pengmi a turun chung i tuu kan si caah zeitik hmanh ah khamh a tlau lonak a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Jesuh nih a kan ngeih ning hi har tuk in a kan ngeih. Har taktak in a kan ngeih i Jesuh ta kan si khawh nakhnga ding caah a nunnak ah thisen bak in cawkmi kan si caah na nunnak hi a sung tuk. Zeizong vialte nakin a sung cemmi cu ka nunnak le nangmah nunnak a si caah tukhal Jesuh nih hin a turun chungin tu hi zeitik hmanh ah a thlau in a thlau kho lo i thlau ai tim bal lo ti hi nan sinah chim ka duhmi si. John dal nga dal ruk na zoh a si siah cun Jesuh nih tete khanmi cu vawlei ka rung ṭumnak a ruang cu pa ka thlahtu pa duhnak tuah vawlei a rung ṭummi ka si. Ka pa nih tuah seh ti a ka duhmi cu a ka pekmi tuu vialte kha tlau lo tein mi hmanung bik i chuahpi kha pa nih tuah seh ti a ka duhmi a si ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Nihin ah Pathian turun vialte hna kan khamhnak a tlau lo kan tinak a ruang cu amah a kan ngeitu pa Jesuh kan tukhal nih hin ven zungzalmi kan si caah a si. Kanmah zong nih saṭil kan ngeih tikah le thilnung tete kan ngeih tikah chizawh te, uico te, caw te, rang te kan ngeih tikah kan saṭil kha tlau lo tein kan zohkhenh. Asinain minung kan si caah a caan ahcun kan thlau caan um. Sihmanhsehlaw nang le kei a kan khaltu Pathian kan tukhal cu zeizong vialte cungah nawlngeitu a si caah tlau na duh zongah na tlau kho lo. ngeitu a ngeimi kan si. Kanmah hi kanmah ta kan si lo ti kan i hngalh a si ahcun kan tonmi thil vialte cung zongah hin diriamhnak le hnangamnak kan ngei lai. Kan khamhnak a tlau lonak a ruang cu kannih cu kanmah ta kan si lo caah amah huhphenhmi, amah kilvenmi, amah khalhmi, amah ta kan si caah kan khamhnak a tlau lonak a ruang a si. Jesuh nih tete a khaan rihmi cu ka tuu nih cun ka aw kha an ka theih ee ti. Hi tuukhal kong hi fian a biapi ngaingai i ani Israel ram ah cun tuu hi an khalh tikah zeitindah an khalh ti ahcun tuu lawng te a zua ciomi an si. Tuu hi 50 a zuami an um, 100 a zuami an um, cun a thong i a zuami zong an um i cu an tuu vialte cu ramlak ah khan hmun khat te ah thlah dih khan si. An thlah hna i an cawnghṭi ko hna i tlun lai a phak tikah anmah le an tuu cio kha anmah le an aw cio te khan kawh a si. Kanmah kawh ning ka chim si ahcun kannih lei hi caw kan kawh tikah la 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 ti hi kannih lei i caw kan kawh ning si. Cun Thlantlang lei nih vok nan kawh ning khi kannih lei vok kawh ning he ai lo lo. Kannih lei nih vok kan kawh tikah kur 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 tiah kan kawh. Thlantlang lei vok kawh ning khi kir tiah an kawh ve. I kan vok kawh ning le kan saṭil kawh ning ai lo lo. Hakha cawkhal mihrut pa hawi a bang deuh lomi pa mi anih cu caw a khalh tikah lampi kha hrawng i a au i a cawkhal pa awn thei khan a caw kha lam ah an kai dih a mak ngaingai. Lam khin a au i a kawh bak khin a kawh hna i cu caw a caw nih a awn theih khan lam an kai a caw cu a tlunh peng hna. Cu bantuk cun Israel mi hna zong hi tuu an rak congh tikah hin an congh hna lio ah cun hmun khat te an congh ko hna nain kan tlung cang lai an ti tikah anmah le an tuu cio an kawh ning hna khan an kawh hna i an tlon ahcun hmun khat an tlong nain ṭin lai ah khan anmah le an tukhal te sinah khan an i ṭhen ṭhan i cuticun tukhal nih kiam ah a luhpi ṭhan hna nak kha Jesuh nih a lak i ka tuu a si lomi le ka tuu a simi kha hmunkhat ah a caan ahcun i cawh hna hmanh sehlaw a caan a phak tikah kawm chung luh caan a phak taktak ahcun ka vun kawh hna i ka aw an theih tikah cu ka aw an theihnak cun an ka zulh i duhdim nunnak himnak kiam chungah ka luhpi hna ee tiah Jesuh nih tette a khannak in zumtu piangthar atu vialte nih kan hngalh hnga dingmi cu nifate kan nunnak ah hin kan tukhal Jesuh aw kan theihnak nih a kan cawm lam a kan hruai peng tikah kan tlau khawh lonak a ruang cu tukhal aw in kar a hlang pengmi kan si caah hin kan khamhnak a tlau lonak a ruang a si. Rian kan ṭuannak ahcun piangthar he piangthar lo he rian kan ṭuan ṭi nain pum caan a phak tikah zei tuah caan a phak tikah piangthar le piangthar lo cu kan kalnak ai dang ṭhan lengmang ko. A piangtharmi cu Pathian bia kan theih tikah cu Pathian bia nih cun a kan cawm, a kan hrimh, a kan ṭhangh ṭhan i kan tlu kan ti zongah a bia nih khan a kan thawh ṭhan. Kan tlau, kan thachia kan ti zongah a bia nih khan lam a kan hruai ṭhan. Kan chung ummi thlarau aw te nih khan sualnak kan tuah lai kan ti zongah a kan dawh. Kan pial lai kan ti zongah a kan sik. Mi kan tei zongah a kan chimhhrin. Piangthar nun i a har ngaingai ka timi cu thlarau siknak nun te hi si. Zahan zong Zualapa nih kan sinah tette khanmi cu thlarau kan ngeih kan i hngalhnak tette cu thlarau nih a kan sik tawnnak hi a si tiah Zualapa zong nih tette a khan i piangthar cu mi kan tei hna a si ahcun kan teimi pa nih teirul a kan cham hlan ah kanmah tu kha kan ngan rak fak deuh. Thlarau nih kan a kan sik ciammam i um thiam loin kan ihnak cungah kan bia ai dawh deuh lo sual a si ahcun ka timi pa hmanh nih lungfah awk a hngalh hlan ah khan thlarau nih a ka sik ciammam i ka ihnak cungah khan um thiam loin a ka tuahtu cu Thiang Thlarau a si. Sualnak kan tuah tikah a caan ahcun sualnak kan tuahmi kha ahohmanh nih theih awk ṭha lomi sualnak tuah ding tampi um. Cu sualnak kan va tuah sual zong a si si le thlarau nih kan a kan sik ciammam i sualnak tuah ṭhan duhnak ngei lo tiangin situ thlarau kan ngeihmi kha kan tukhal aw cu a si. Mi nih an kan zomhtaih i mi nih kan cungah thil ṭhalo an tuah tikah hnemtu thlarau kan ngei i thlarau nih khan a kan hnem i intuar khawhnak a kan pek. Hmailei kan cuan i ruahchannak kan ngeih ti lo tikah thanuamnak he thlarau kan tukhal aw nih a kan hnemh i kan chung ummi thlarau nih biathli ruah pengmi kan si caah hin zeitik hmanh ah a tlau kho lomi kan si. Piangthar le piangthar lo kan i dannak cu piangthar lo cu sualnak nan tuah zongah hin nan conscience le nan thlarau kha ai nuam peng lai a hlim peng ko lai. Piangthar cu sualnak kan tuah sual ding dang a si si ahcun kan re a thei tuk i cucu sualnak kan nolh ṭhan lai nak ding i a kan khamtu cu kan chung i ummi Thiang Thlarau aw hi a si. Jesuh nih ka tuu nih cun ka aw hi an ka theih ee ti. Thlarau aw na thei ve maw? Ka pa te na ko ah hin thlarau nih an hawi in thlarau nih nifa tein na cawlcanghnak ah hin lam an hmuhsak in bia an ruah ve maw? Kan pastor pa hmaitonh in ka ti tette ka khaan i thazaang ka pekmi cu aw amin ka vun chim lai. Hika nanmah zong i an tlawngmi hna Sia Thawng kha ai daw tukmi kan si. U Thawng, kan teinak pakhat te um ka ti. Zeidah na ka teinak pakhat te cu si a ka ti. Kan teinak cu kei cu meeting kan tuah hlan ah hin thlarau he meeting kan tuah ta hmasa i nang cu meeting na tuah lai ah hin thlarau he meeting tuah na philhmi hi kan teinak pakhat te si ka ti. Eh, nangmah lawng na si lo cu, keimah zong ka tuah ve ko cu tiah ti. Zeidah cu ka rianṭuanpi hawi tha ka peknak ka chimmi cu si tiah cun meeting ka tuah lai le bia ka chim lai ah hin thlarau he meeting kan tuah ta i kan i hngih ta i biaruahnak kan ngei ta peng. Piangthar cu thlarau he kan i hawikomh peng ding si. Cu thlarau he kan i hawikomhnak cu kan tlau lonak i him tein a kan kilvengtu a si ti hi kan khamhnak a tlau lonak ding kongah pahnihnak vun chim ka duhmi si. A pathumnak ah Jesuh turun nih a tu aw tukhal aw kan theih lawng si loin Jesuh nih ka tuu vialte kha ka theih dih hna ee ti. Bible biafang lak i ka duh bik cemmi cu hngalh ti hi si. Ka duh taktak. England ka hawipa ramdang ah hawi ka ngei pah tawn i cu ka hawipa ca kan i kuatnak ah cun Bawipa nih a hngalh, Bawipa nih a hngalh ti hi ka ṭial lengmang i God knows, Pathian nih a hngalh, Pathian nih a hngalh ti hi ka hman lengmang i Laitlang a hung tlung i zeidah Pathian nih hngalh na ti lengmang mi hi zeidah si tiah a ka hal i Pathian bia ka ruah i tette a khanmi cu aw a si tak dah ee, Pathian nih a hngalh na timi hi atu lawngah ka lung a fiang ee tiah a ti. Bible ca biafang ka relmi vialte lak i ka duh cemmi le thazaang ka lak cemmi cu Bawipa nih a hngalh dih ti hi tha ka lak cemmi si. Pathian nih a fanu le a fapa a turun chung i um ding a kan cohlan tikah hin zei kan tuah khawh te lai a hngalh i zei kan tuah khawh te lai lo a hngalh i zei kan lawh te lai vialte kha hngalh dih cikcek in a turun chungah a tukawm chungah luhpimi a nupi ah cohlanmi kan si caah kan tluk kan rilh tik zongah Jesuh hi zeitik hmanh ah a khuaruah a har bal lo. Kannih kan ruahnak ahcun Pathian hi kan lauter lengmang rua tiah kan ruah. A caan ahcun aw an va um tak ma um tak lo ma cu ka hngal lo i evangelist pa nih tette khanmi cu hmai bik ah kan ṭhu i thawhlawm hna an vun kan kholh i thlak awk um lo ahcun kan kuttum hna dawh kan thlak ko cu tiah a chim khi ka theih bal i Tole Laitlang cu hmai ah ṭhut si cu hmai ah ṭhut si thawhlawm khan vun kan khawh le thlak lo awk ṭhat lo ca voi khat cu thlak lo awk ṭha ti lo hmai ah khan ka ṭhu ṭung i ai lek ka ti ka kut kha ka lak i ka kut tum kha ka thlak i ka phawi ṭhan e tiah ti a caan ah cun khati hna khan kan um caan he um i khati kan um lai zong kha hngalh sada kan i phiat i zu kan i phiat i thil sual kan kal tak i a hmai zarhzarh nawl i kan tuah ṭhan lai zong kha a theih dih cikcek kan nupi le cu kan khuaruah kan caan ah a caan ah cun kan nupi le kong kan kan ruah tikah kan lau caan tampi um kan nupi le nih voi tampi an kan deuh caan um sihmanhsehlaw Jesuh hi zeitik hmanh ah kan deuh bal lo kan tuah khawh te lai zong a hngalh kan tuah khawh te lai lo zong hi hngal dih cikcek buin cohlanmi kan si caah na tlinlonak nih hin Jesuh a lauter bal lo ti hi na hngalh dingah Pathian bia chim ka duhmi si. Fianternak i ka chim tawnmi cu a taktak zong a si. ACA i sianginn kai lio in minung tlawmte kan si. Mathai, Mark, Luke, John ti khan group ṭhen si. Leader pawl nih hin member cu an vun kan thim i hmai an vun chuak i member kha vun thim a si. Kei hi an ka zoh ah hin sport thiam ngai ding an ka ruah i ka min hi pakhatnak in thim lo sile pahnih pathumnak paoh ah hin cun leader nih hin an ka thim peng. An ka thim i an ka thim tikah ruahchannak tampi an rak ka ngeih. Sport day a vung phan i leader cu khaan kip ah an kal i kha cungcung nang zeidah sport na tuah khawh lai an ka ti. Bawlung na chuih bal maw an ka ti. Uh, chuih cu ka chuih bal. Tangli lio ah bawlung ka rak chuih i reserve ka rak si. Cucu capo si lo. Tangli lio ah bawlung chuih ah ka rak kal ve reserve ka si. Ka nu nih arti pum li a rak ka funh ve. Reserve chuihnak caan kha um lo i kan khua pawl khan lo rak dor tuk i puai khat khan knock out knock out lengmang khan an rak chuih i an rak sungh lengmang tikah kei chuihnak caan kham ti lo. Ka arti nih khan ka lungre rak ka thei. Zeitindah ka tuah lai ka ti meiphu kan tonak ah kan rawh i ka hawile he arti kan rak ei atu tiang hi ka philh lo. Kei ka ngakchia tein a pummi paohpaoh lente ai celh lomi ka si. A pummi paohpaoh hi ka rem lo. Bawlung chuih zong lo volleyball zong a pummi paohpaoh ka thiam lo. Na thiam ko lai an ka ti. Ah! Ngah lo ka ti. Ka donh hna. Sicun volleyball ta an ka ti. Ah volleyball zong cu kan khua hrawng kan um ah khan ka beng pah nain kei cu alo a ti thiammi ka si lo caah ka ti kho lo ka ti hna. Sicun table tennis ka ta na thiam mawn ka ti. Ah Hakha kan um hnu cun hmuh cu ka hmuh lengmang. A hmu bak khi ka si. Table tennis zong lo ka thiam. Sport len te cel a pummi paohpaoh hi lung ka ti kho lo. Tlik ta tiah tlik zong hi ka ti kho ṭhiamṭhiam lo. A donghnak ah cun zei ah ka chia tiah cun nu pawl kha ka khawngsawng hna i a chui le chang kha ka putpi hna i bawlung an chuih i pei bengpi tu le cekcek paw phawtu khawngsawng ah khin ka cang. I cucu ka khawngsawng pawl nih an rak ka thim ah hin sport zong a thiam lai, volleyball zong a thiam lai, bawlung chuih zong a thiam lai tiah ruahchannak hen ka thim nain a tak ka phak tikah hin phioh hi an ka duh ngai ngai dingmi member ah ka cang. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a kan thim tikah hin solo kan sak khawh lai lo zong a hngalh, kan depdet lai zong a hngalh, zarh hnih kan fel i a zarh thumnak kan fel lai lo zong a hngalh i a kan hngalh dih cikcek buin Thimmi le cohlanmi kan si caah na tlin ṭhan te lo tikah Jesuh a lau lo. A lau si le na pastor pa lau men lai, na nu le na pa an lau lai nain a lau lomi pakhat um i a lau lomi pa cu a nunnak dih in an tlanhtu Jesuh hi na kong ah a lau bal lo ti hi tuzing ah fiang tein thanh kan duhmi si. Kan khamhnak hi a tlau hrimhrim lo. Khamh fel chung ca i a kan pekmi nunnak si lo i a lu kan in tlanhmi kan si caah a kan hngalh dih cikcek caah zeitik hmanh ah khamhnak hi a tlau hrimhrim lo ti hi tuchun ah chim ka duhmi a si. A tanglei na vun zoh ṭhan a si siahcun annih cu ka hngalh hna lawng si loin zungzal nunnak ka pek hna ee ti. Zungzal nunnak a kan pekmi hi a zei khi dah si ti cun amah Jesuh lila kha kan zungzal nunnak a si. Kannih kan ruahnak ahcun Pathian nih zungzal nunnak kha laksawng hi bantuk hin a kan pek i a vun kan pek i a daithlang deuhmi nih kan thlau, a felmi nih kan kilven tiah kan ruah i kanmah nih hin khamhnak zungzal nunnak hi kilven ding ṭuanvo kan ngei rua tiah kan ruahmi hi kan i palhmi a si. Kanmah nih hin zungzal nunnak kilven ding ṭuanvo kan ngei lo i zungzal nunnak a simi amah tu nih sual tluk a duh pengmi pa tu a kilven ti hi na fiang maw? Aw, chim ka duhmi si. Kannih kan ruahnak ahcun zungzal nunnak tu kha kanmah nih kan kilven tiah kan ruah. Makha si lo, zungzal nunnak ka ngei kan timi hi amah Jesuh kha si i amah Jesuh tu nih hi sual a duh pengmi pum le nunnak hi a kalpi, a phorh, a phorh lai i a phorh khawh ti lo i phorh awk a ṭhat ti lo a si ahcun a khuai lai i vawlei kha vawlei ah a kir lai i kan zungzal nunnak amah cu amah Bawipa sinah a kal ding a si ti hi zeitik hmanh ah nan run philh lo ding ah ka duh i kannih kan ruahnak ahcun zu kan vun din sual, sualnak pakhat kan tuah hin kan khamhnak a tlau ṭhan tiah kan ruahmi hi Baibal i a um lomi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Voikhat cu patar pa pakhat interview ka tuah i ka pa thi law khamhnak na co hnga maw, na khamhnak hi a tlau lai tiah na ruat maw tiah ka hal i a ka lehmi cu ah atu cu ka no deuh lio ah khan cun ka khamhnak hi tlau rua lo tiah ka ruah nain ka khamhnak ka thlau ko rua ti ka ruahnak pakhat te um ee ti. Zeidah si ka ti. Ka fale nih zu an run phorh i si caah zu an phorh i bizu chung te an chiah i ka zoh lengmang i zarhkhat ka zoh ka ding lo, zarhhnih ka zoh ka ding lo, thla a vung roh tikah lo an kal kar ah zei khom siseh ka tiah chin ka phong i aw thawl tan bak cu kai cho i ka fale lo an kal kar ah mong phut in ka rak um i ma cu te bak nih khan ka khamhnak hi a ka vaivuanh piak rua te ka ruah ko ee tiah a ti. Tha ka pek ṭhan i aw a si maw tiah a ti. Kannih kan ruahnak ahcun thil sual fate kan tuah ah hin kan khamhnak hi a tlau. Sualnak pat kan tuah kan khamhnak a tlau tiah kan timi hi rak si loin kan khamhnak cu amah Jesuh lila kha si. Kan zungzal nunnak amah Jesuh tu nih kanmah tu hi a kan kilvenmi kan si caah lamṭim ah a kan thlau hrimhrim lo ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. A tanglei ah Jesuh nih a vun pehmi cu zungzal nunnak ka pek hna caah zeitik hmanh ah an rawk lai lo. Cu lawng cu si loin keimah kut ah him tein an um i keimah nih him tein ka tuam hna pinah ka pa zeizong vialte nak a ṭhawng deuhmi nih hin a tuam ṭhan caah pa kilvennak chungah le keimah kilvennak chungah him tein an um caah an khamhnak a tlau lo i an nunnak a rawk lai lo tiah Jesuh nih tette a khaanmi kan hmuhnak in kan khamhnak hi tlau dawh a si hrim hrim lo ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Vawlei in van in kan tlun tiang, vawlei in pa he mun khat i kan um tiang, kan umkalnak lakkar i ṭuanvo a kan latu hi kanmah power si loin amah power tu si. Kuatkhat Peter dal khat caang nga na rel si ahcun amah Pathian power in ṭhawnnak in kalpimi kan si. Khamhnak nih amah sin kan phak hlan tiang amah ṭhawnnak in kilvenmi kan si tiah Jesuh nih tette a khan caah khamhnak ni Bawipa hmaiton i kan ton hlan tiang i ṭuanvo a kan latu hi kanmah felnak kanmah nih kan i tlaih pengnak hi si loin amah nih a kan tlaih pengnak tu hi a si caah kan khamhnak a tlau lonak a ruang a si. Hlanliopi in tahchunhnak an lakmi cu zawng nih a fa a kalpi ning le chizawh nih a fa a kalpi ning hi cuaithlainak ah an hman pengmi biaroling a si. Zawng nih a fa a kalpi tikah zawng nih khan a pi kha ai tlaih i a pi nih thingpar ah a vahpi a kal. Zawng nih a fa kha a vahpi tikah a pi cu ba hlah hmanh sehlaw a fa nih ai tlaih lo ahcun zawng kha khoika hmanh a kal kho lo zawng fate cu. A pi nih a puak kan ti ko bu ah zawng hi amah ban than a kal tiin chim khawh si. Nain a lettalam in chizawh cu a fa thiar tikah a hngawng in a kauh i a duhnak buk chungin a chuahpi a kalpi. Pathian nih a kan kalpi lam a kan hruai tikah hin kanmah nih kan i tlaihnak tha in si loin amah tu nih a kan tlaihnak tha in dinhmun tikam ah kalpimi kan si ti hi na fian hrimhrim awk a si. Piangthar tar molh tampi na hmu ko hna lo mei? Piangthar tar a molhmi tampi an um. A cheu tar le bang cu an molh i an zunpi lai le bang ahcun an zunpi an zunte kha a dekmi tar tampi an um. Tarnu tarpa tampi cu an zunte kha kan ngakchiat lio i kan zunte kan rak bengh bantuk khan upat hnu i zunte zunpi a bengmi an um te. Fale hoina hi zingka thawhka tein nihin man a phak tiah a kut a tlaimi tar tampi an um. Fale bak nu le pa le nih nihin man an phak ti taphram i kut tlaih te hna cu a men lo ngaingai. Ka unu Thlantlang a rak tlung i ka pa nih a kut a tlaih i na kan tlawng maw ti aw tiah ti a ka theih rua te rua i ka pa nih ahodah na si caw tiah ti ka u ca lung a fak taktak. E ka pa nih a ka thei lo tiah ti. Hodah na si caw tiah ti. Ma cu han ta tiah ti. Aw tiah ka pa nih cun ka u cu a keng a phiah i a zun. Tar hi an fale zong hi an kan hliah lo caan a um. Zun ek hna a dekmi tar nih khin zei khi dah va thei ti seh na ti. Kham a tlau khawh ahcun kha pawl vialte kha an tlau dih cekcek. Zei zumhnak le zumh lonak zong an ngei kho ti lo. An tlau dih cang lai ti. Cucaah cun khamhnak a tlau ding a si si ahcun kan lungfim lio te ah thi a ṭha bik lai. Kan lungfim lio te kan thih lo ahcun kan thlau dih lai caah kan lungfim lio te kan thih khawh nakhnga ding caah thil pakhat khat tuah hau ding dirhmun ah kan phan hnga. Pathian minung hna, kanmah nih Pathian kan i tlaih hi a si hrimhrim. Amah tu nih a kan tlaih i him tein kalpimi kan si. Nangmah le nangmah i zoh law khamhnak co ding tlak in nai hmu lai maw? Na pianthar i na thlarau puitlin deuhdeuh a si si ahcun mitling lo a si nai mu chin lengmang lai. Thlarau thlarau lei in kan ṭhang ti cu mitling lo kan si i hngalh chin lengmang khi a si. Kan thih lai hoi hna cun misual tuk kan si kan i hngal chin lengmang te lai. Ka ngakchiat deuh lio ahcun ka upat tikah cun ka ding tuk te lai tiah ka rak ruah i ka upat tikah cun ka ding tuk te lai tiah ka rak ruah i Kum ning zong in dinfel ning hi a rak ṭhang hlei lo. Kum lawng a liam i Pathian hmaika miding fel kan sinak hi a ṭhan lo caan tampi um, a zor caan hna tampi um. Pakhat pa le mang nih cun ka lung a fak cemmi cu kei vial i ka tar chin lengmang i kan khua nungak ṭha ṭhan tam chinmi hi ka buai cemmi si ti. Cu fang bak cu kan si. Job nih tette a khaanmi cu Bawipa ka mit nih nungak a zoh lonak hnga ding caah na sinah bia kai kam i biakamnak ka tuah ti. Job ti hna hmanh nih an tar hnu ah cuti tlinlonak an ngeih a si siah cun nang te kei te hi zei dirhmun ah dah kan dir hnga? Pathian minung hna, khamhnak ka co bak, van cu ka ta si, Bawipa hmun khat ah kan um ṭi lai tiah kan chimmi hi Bawipa ban kai tlaih zungzal lai, lungfim tein kum zungzal lai tiah amah kan i khaan caah si loin amah tu nih a kan tlaih i him tein kalpimi kan si ca tu ah a si. Hallelujah. Hallelujah. Zei bantuk sianginn a kaimi Greek le Hebrew a thiammi nih kham a tlau ko an in ti zongah run zum hrim ti hna hlah. Bible ah kham tlaunak cacang cang khat te zong a um lo ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. Khamhtlau ti zumh hi khamhnak fian lo hmanh ah hin pei kei cu si rua tiah ka ruah cu. Ka extreme deuh sual hnga dik maw cu ka hngal lo i khamhtlau ko tiah fel tein na zumh khawh rih a si siah cun na piantharmi hmanh hi ka hnabei a sei setsai lo khi pei kei ka ca hoi na cun a si tiah. Sinain cawnpiak sangmi nih an in ti hna ruang i na hei ṭhial lengmang tu kha cu phundang siseh law Baibal ningcang i rel i khamhnak a tlau kho ko tiah cawnpiaktu saya i a ti a si siah cun cu pa cu piantharnak nakin pianthar lo deuh hi keimah nih cun vote ka hal hna selaw a piangthar lai tinak nakin piangthar lo lei ah hin ka thlak hrimhrim hnga. Zeicahdah kham a tlau kho tiah a ti tiah cun amah sinak ai bochannak kha a dongh rih lo caah khamh tlau a tinak a si caah khamh a tlau a timi hi khamh hna an si ngaingai hnga maw ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Pathian minung hna kan khamnak a tlau lo ti kan hngalh hnu ah pei hnangamnak puitling kan ngeih i cu kan hnangamnak le kan i lawmhnak nih cun rian ṭha tu ah cun lam a kan hruaitu a si hi ti hi tuchun ah Pathian bia nan sinah chim ka duh i Jesuh nih atu cu ka hngalh hna ka ngeihmi hna an si zungzal nunnak ka pek hna i keimah kilvennak chungah him tein an um tiah a ti caah khamhnak hi a tlau hrimhrim lo. Genesis in Biathlam tiangah hin khamh tlaunak cacang pakhat hmanh a um lo. Khamh a tlau lo ti zong hi mino rawhnak a si hrimhrim lo. Nihin i vawlei i mino a sualmi pawl khi khamh a tlau lo tinak nih ma sualter hna ma khi khi? Ah? Lamkam i a vakmi mino ṭhaṭha Khrihfa si lomi vialte le Khrihfa in a tolhmi vialte khi khamh tlau lo tinak cawnpiak nih ma a hrawh hna si hlah biatak an hngalh lo ca tu a tlaumi an si. Khamh a tlau lo tinak nih hin kan mino a hrawk hrimhrim hna lai lo. Bible cu Bible ning tein run dirpi ko u ti hi a donghnak ah chim in ka bia ka donghter. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh.